Инаулкааша аҳәынҭқарратәи аполитикатәи усзуҩ, Аԥсны аҩбатәи Ахада Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь диит Аҟәа ақалақь аҿы. Иреиҳау аҵара анхиркәша ашьҭахь иԥсҭазаара зегьы азикит аҳәынҭқарратәи аполитикатәи аус. Зынӡа дышқәыԥшыз инаркны, усҟантәи ареспублика анапхгара агәрагара иҭаны аҭакԥхықәра ду зцыз амаҵзурақәа дырхадыргылоит. 30 шықәса ракәын ихыҵуаз Очамчыра араион анапхгаҩыс данарҭазгьы. Сергеи Уасил-иԥа амаҵзура ҭыԥс иааникылозаалакгьы еснагь аполитикатә харахәыцра ааирԥшуан. Аиаша азыҳәан, Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь итәы аҳәара даараӡа иуадаҩуп, ихьанҭоуп. Иара аԥсуаа ҳҭоурых аҟны, еиҳараӡак иҿыцу ҳҭоурых аҟны даараӡа иҳараку аҭыԥ ду ааникылон. Аиаша азыҳәан, иара иуаҩра, иҟазшьа, иламыс, ипату, ахәыҷы инаркны аду иҟынӡа ихымҩаԥгашьа, изнеишьа даараӡа, даараӡа иҳаракын. Аиаша азыҳәан, зегьы нас ишыжәдыруа еиԥш, иахьа ҳҳәынҭқарра ахьыԥшымразы иџьабаа, илагала даараӡа идууп, убри нас 2008 шықәса азхаҵаразы, уи адагьы нас зегьы ибзианы иаҳдыруеит, иара 80-тәи ашықәсқәа раан ихымҩаԥгашьа, иара аҳәынҭқарра хадас даныҟалаз, аиаша азыҳәан, аамҭа кьаҿк иналагӡаны, иара абри аиҭакрақәа ирацәаӡаны аҳәынҭқарра аҟны уаҵәтәи амш ауаҩы дақәгәыӷуа, дгәыӷуа аҳәынҭқарра аргылара, нас иҿио, ииашоу мҩак ишаныло, абри агәра ҳиргеит, абас еиԥш иҟаз уаҩԥсын, дуаҩы лашан, аиашазын. 1989 шықәсазы Очамчыра Аалӡга ацҳаҿы Аҟәаҟа иаауаз ақырҭцәа аҿагылара рзеиҿызкааз драԥхьагылан. Аԥсуа-қырҭуа еибашьра анцоз аамҭазгьы Сергеи Багаԥшь илшарақәа рацәан. Аибашьра ашьҭахьтәи аамҭазы ареспублика аԥыза-министр имаҵзурагьы ааникылахьан. Сергеи Багаԥшь ажәлар агәрагара иҭаны аҳәынҭқарра хадас далырхит 2005 шықәса рзы. Усҟан Аԥсны акәша-мыкәша аҭагылазаашьа акыр ишыуадаҩызгьы, иара илиршеит 2008 шықәса рзы Урыстәылатәи Афедерациа Аԥсны азханаҵартә еиԥш аиҿцәажәарақәа рымҩаԥгара. Ари арыцхә наунагӡа иара ихьӡ ишадҳәало иаанхоит. Сергеи Багаԥшь ҩынтәны аҳәынҭқарра хадас далхын 2010 шықәса рзы. Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь зыԥсҭазаара ахы инаркны аҵыхәанӡа зыжәлар рзы иҟаз, зыжәлар ирылагылаз, зыжәлар рус иашьҭаз, аибашьра ашьҭахьгьы аҳәынҭқарра данахагылагьы убриаҟара ижәлар дырзааигәан, ахәыҷы инаркны аду иҿынӡа абри ауаҩ бзиа дзымбоз аӡә дыҟоуп ҳәа сыҟам. Дара Арӡынбагьы, Багаԥшьгьы изҿыз аус еихаҳахааит. Аԥсны абзиара ҟалааит, ҳажәлар еидгылааит. Еидгылар, рыжәҩахыр еибырҭар, ирылымшо акгьы ыҟаӡам. Ҳажәлар реидгылароуп аиааирагьы ҳзыргаз. Абарҭ ауаа ргәабзиара зқәырҵаз рыԥсадгьыл наунагӡа ԥхьаҟа ицалааит, иҿиалааит, ишәҭлааит, икакаҷлааит, рыхьӡ аҭоурых аҿы иаанхоит, хашҭра рықәымзааит. Ареспубликаҿы иреиҳаӡоу аҭыԥқәа шааникылозгьы Сергеи Уасил-иԥа еснагь анхацәа дырзааигәан. Дазааигәан иқыҭа гәакьа Џьгьарда. Еснагь дырхаҵгылон ҳҵас, ҳқьабз, ҳдоуҳа зныԥшуаз зегьы. Ауаҩрагьы илан, аламысгьы иман, апату иман, ашәарыцарагь бзиа ибон, убри акәын зегь ҳаидикылон, зегьы рыла абас аҽқәа аԥсуала, ԥсуарак ахьаҟаз, убри иара изыҳәаны краҵанакуан. Аха аамҭа кьаҿк ала абас иԥсҭазаара далҵит, зегьы даара ҳгәы далоуп, нхыҵ-аахыҵ абра ажәлар иахьа еизаз зегьы. Аҳәынҭқарра аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь дыргәаладыршәарц иахьа иҳаҭгәын иаҭааит атәыла ахада Бадра Гәынба, уи ихаҭыԥуаҩ Беслан Бигәаа, аԥыза-министр Владимир Делба, Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Михаил Шургалин, аиҳабыра рхаҭарнакцәа, ауаажәларра. Дара зегьы ашәҭқәа шьҭарҵеит аԥыза ду иҳаҭгәын аҿы, иааҭгыланы игәалашәара аҿаԥхьа ихырхәеит. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.